fyddai brog o'r onwyl tan y fair pwll gwyn gys. Coedre i orwerth loetran dan y lloer yn o mae'r calon gosyn bont y bord, bont y bord gos a fi a dregon dros y ffi. Mae'n anefoel dros y fenai, dos a fi, bont y bord, dos a fi, bont y bord, dos a fi, bont y hen bon ffordd a natgoffa fi, dwi'n cofio pan rwy'n gyrru'r hen werthau gyda yn maes talwm. Mynd ar yw hen fywch rhyw dro dros un o'r hen bont i dda. Ar y gian o. Pen oedd hi'n hen bont, chwael, pont gil oedd hi'n sanno. A fi na mynd o'r bywch. A rhyw saith neu wyth o fotor sy'n ôl fel orchestra. Sio pasio. Ac wedi mynd at gwmffon yr hen fywch, ydych chi de. A wyddoch chi am fywch, gwyddo. A? Fe mae hi'n stopio Dom, fel a. Ia, da chi'n gwybod i be? Dyma saith o botos i dina i gilydd. Wel, mae'n croeso i chi gyd yma, croeso calon i chi. Da ni mewn rhywun bentra bach yn yr ochr ogleddol i Sir Fôn. Bod dedan, bod dedan. Lle hapus iawn. Croeso i chi tha, sy'n cartra i ymuno ni, wrth gwrs. Da ni wedi bod yn brysur drybeilig yn ystod yr wythnos yma, ac wedi cael wythnos da i wirioneddol. Wel, hogia Bryn Gwran sy'n gynnar i, fel gwelwch chi. Henogia iawn wedi cychwyn efo'i gilydd ys tua 1957. A maen nhw fel hen wyn yn mynd y well wrth fynd yn hynach. Yn dod un yn nhw'n ynddeud, sef wedi dweud llawer, Charles, com ni droi'n binig er. Wel, falch iawn o'i croesawu nhw ac i gan nesaf. Chi'n cofio'r cyfnod hwnnw pan oedd y sgiffl mewn bri, a'r golchwr, a'r llwya, a'r sŵn. Oedd o'n fynd i gyd-i, oedd? Dyma nhw, cadwyn o ganeuon o'r cyfnod cynnar y sgiffl. Hogia Bryn Gwran. Oh,